Vändra esmamaimenemisest möödub nüüd siis augusti algul 506 aastat ja Vändra on ju suht hiline tegelikult tekkeline osanaga külakogukond. Ja siis on tegelikult niimoodi, et algselt siin kirikut ei olnud, oli kabel, kus käisid jutlustajad Viljandimaalt, aga siis juba 1624. Aastal siiski öeldakse, et siin oli ka esimene kabel, puukabel ja siis tegelikult koguduse rajajaks on siin Obers Scott, kes oli Šoti päritolu ja siis Rootsi kuninga poolt määratud siia piirkonda kihelkonda ja kogudust looma. 1653. Aastal tekib siis siin kohalik kogudus ja ühtlasi ehitatakse ka uus kirik mõisa juurde jõe äärde, kus oli Vana-Vändra siis mõis ja siis Scott on siin selle kureerija. Nii siis 1680. Aastal liidetakse Vändraga Viluvere ja kes kuulus enne Pärnu Jaagupi kihelkonda ja ka Lelle, sest öeldakse niimoodi, et Lellest ja Viluverest on siia lähemal tulla Vändrasse kui Kärusse või Rapla kirikusse. Ja siis tekib väga suur kihelkond, et selle kihelkonna siis tegelikult juba on hõlmatud tuhandeid inimesi ja 1680. Aastal see kõik siis juhtub, sest kohalik õpetaja käib ka Kärus teenimas ja vana lokuta kabel algul seatakse korda, aga tegelikult on see piirkond väga suur, väga suur. No 1696. Aastal siis juba on tegelikult esimene näljaaeg, kus sureb 100 inimest ja järgneb katkuaeg, põhjasõda ja pärast põhjasõda siis juba hakkab uuesti areng pihta ja 1747. Aastal ehitatakse siia vana tänava kirikumäele siis uus kirik. Ja see on ka ühtlasi selle praeguse eelkäija, aga järjest läheb suuremaks kogudus ja siis juba 1780. Aastal siis otsustatakse, et tuleb ehitada uus kirik. Ja see kirik nüüd siis Martini kirik on valminud 1787. Aastal. Ja siis oli siin teenijaks õpetaja Hörselmann, eks saksa päritolu teenijad olid ju, õpetajad olid siin kõik. Ja niimoodi siis läheb siin see elu edasi. Algselt kirikul torni ei olnud. Torn on tekinud siis 19. Sajandi algul 1800 millegagi. Ja kui möödub altarimaal samamoodi tundmatu autorimaal, on siis tegelikult ka 19. Sajandi algusest pärit nagu torngi. Ja siis kui möödub 100 aastat kiriku ehitamisest 1887. Aastal, siis valmib orel. Ja muidugi Vändra kogudusest on tulnud väga palju kuulsaid kultuuritegelesi. Õpetaja Kõrber oli see mees, kes siis võttis noore Johan Voldemar Janseni enda kasvatada kirikumõisa. Ja algul oli Johan Voldemar Jansen poisikõpade põlves oli kutsariks, hiljem ka köstriks siinses koguduses. Ja siis muidugi sündis Liidia Koidula ja nad kolisid siis ära 1850. Aastal Pärnusse, kui Liidia Koidula oli 6-aastane. Ja siis muidugi, kellest veel rääkida, on siis õpetaja Ernst Sokolovski, kes oli siin teenis. Tema oli siis ülemöödunud sajandi lõpus väga kuulus õpetaja, kes pani alguse kõigele sellele Vändra hariduselule, sest ta tegi siis kurttummade kooli ja kurttummade kooli ja see hoone, mis ehitati hiljem kurttummadele, on Baltikumi kõige suurem puithoone siin vanal tänava otsas. Ja siis muidugi teiseks ta algatas ka Vändra gümnaasiumi mõtte ja hakati ehitama gümnaasiumi hoonet, aga siis muidugi 1905. Aastal siis tuli revolutsioon peale
ja mõisad põletati maha, mõlemad mõisad meie kandis. Ja niimoodi tegelikult, et muidugi enne seda oli 1845. aastal see õigeusku minek, kus ka siit mitu tuhat inimest lahkus õigeusku. Ja siis heideti Sokolovskil, Ernst Sokolovskil ette seda, et tema laulatas 1891. aastal siis ühe paari, kes teine pool oli siis õige usku. Ja teda saadeti välja Ernst Sokolovski Paldiskisse, siis õpetajaks 1891. 1899. aastal Ernst Sokolovski sureb ja tema põrm tuuakse Vändrasse ning maetakse siis Vändra kalmistule abikaasa kõrvale. Sellest kujunes mitme tuhande inimesega sündmus, sest et see oli nagu venestamisvastane laine, mis tegelikult siis välja kujunes. Ernst Sokolovski paremaks käeks oli Johannes Eglon, kes on siis Vändra kultummade kooli õpetaja olnud pikka aega. Ja siis alles 1924. aastal viidi kurtumade kool üle Porkkonnisse mõisa. Pärast Ernst Sokolovskit asus õpetajaks Jaan Nuudi, kes ühtlasi oli ka Vändra gümnaasiumi esimene direktor. Ja järgmisel aastal möödub siis 100 aastat siis Vändra gümnaasiumi algusest. Tuleb suur tähtpäev. Ja Jaan Nuudi oli ka, kes siis arendas seda hariduselu siin. Edasi siis pärast Jaan Nuudit saabus siia noor Karl Raudsepp 1935. aastal. Kuigi tema teenimisperiood jäi lühikeseks, sest 1944. aastal ta emigreerus Kanadasse, kus oli ilisem ELK piiskop Kanadas. Karl Raudsepp. Pärast sõda siis, kes on veel olnud, on õpetaja Paul Saar, kes oli Soome poiss ja ta teenis siin pärast sõjaaegsetel aastatel Kaarli kogudusest, kui teenimas oli, siis võeti ta kinni ja viidi Siberisse. Veel õpetaja Pärno ja siis ka René Tasmut on teeninud lühikest aega siin. Ja pärast seda siis sotsialismi ajal siin pikka aega õpetaja olnud Johannes Vassel, kes on ka pikka aega meil teeninud. Praegu teenib meie kogudust Ants Kivilo, kes on ka ise siit pärit, kuigi elab teises Pärnumaa otsas. Aga tema on pikka aega olnud ühtlasi enda ka Tori õpetaja. Siin kohalikest tähtsatest meestest on muidugi ka olnud organistiks Mihkel Lüüdik pikka aega. Samuti ka on siin olnud õpetaja Pärnu ajal Leo Tauts orelil mänginud. Ja muidugi on ka siit kuulus kirjanik Karl Robert Jakobson pärit. Peapiiskop Urmas Vilma teenis siin ka vahepealsetel aastatel, sest ta oli Pärnu Elisabeti kiriku õpetaja. Vabadussambast rääkides on siis niimoodi, et 1922. aastal avati Vändras vabadussammas Eesti vabadussõjas langenutele. See lõhuti 1940. aastatel, kui tuli Veneväed peale. Ainult tipp. Saksa ajal paigaldati lihtsalt see ristiga tipp siia monumendi kohale. Ja siis uuesti, kui 1944. aasta sügisel tuli Nõukogude võim samas ära ja keegi ei teadnud, kus on jäänud need kõik need jäänused. Eks veeti laiali ka palju siit fundamenti tükke ja asju. Aga niimoodi see aeg kogu aeg läks edasi ja tuli uus ärkamisaeg.
ja meil oli kirikukuuris olid kogu aeg puujärg ees. Kööti, kööti, kööti. Ja siis järsku sai siin 88. aastal puukuur tühjaks. Puid enam ei olnud. Ja järsku vaadati, et mis on siin prahi all. Ja selgus, et see oligi see ristiga tipp seal puukuuris olnud kõik need aastad. Siis muidugi hakati järjest organiseerima see Vändra sõprade selts moodustati, hakati raha koguma ja niimoodi tehti. Siis vana risti osa on vana ja alumine osa on siis uus tehtud. Sammas avati 2008. aasta jaanipäeval.